Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Long sing ing hi lapen achor hanri rong pharpi pherang kya mai kepa. Lason si lakhasir kep amring constituency arlo Jerkending police station ke parlo ta sing rong khilan amikar long sing ing hi lapen achor hanri rong pharpi atum pherang kya mai kepa. Kiramtang aporahut Anganwadi helper apos ke klangahut longsing ing hiya chor sita chojokdut bonta kopi koson penloni inut okorjang tetaphan penan kedotang merit spukok lapen inut sarpimar a hemarit thirklong aphan penan dodelang mate unmerit pukok lake kipaman bori lapen inut okorjang tetaphan appointment kipit det laswajok alang litum ningkang samse chepaklang lapen alang lituma hinpen team Karbiang long ke Japon CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuningri padupon labang soala maputak RD piponvek thapusi chuningri po tangte alang litumpen alam thele arjupon thu sinang mokoilumpen kohelet milik report Karbiang long news channel aprang sinili kerangkia bitung atumhan akiro kilo apora teng pen nili hem nang kahumbi tekapot lapen kini kopi oposnil tum kerangkia mei kang inang kok ma lage la puson hilo kedam tang nil tum tasing ro kelana rongalong Anganwadi hel parapus klang lo lapen nili hema sota jok dun lo lapen non kopi poti niltum kiniar nila bangso alam cipak lang nang kopala peson hilo ukurjang abang piephan selek rong ajoy ni niltum ning sam sidet lo lapen arona teng pen kang sir kang cabatum pala miris mate ukurjang abang piephan selek det mate appointment tiket abang ke nilitum ning samse lapen nilitum arjunang kokko eswatai along kipi ukurjang abang piephan ke pi un lapen pilong le dak lokel alhem arit kithir klong abang pisi klem long vek nang ji mate long vek nang ji waron tiktok angalong ukurjang abang piephan det abang kini tum arjunang kokko lapen pinap dik pen hala ukurjang abang pi abang ahemarit hanani hiloving nani dikhu nani hamren nani umroksu mate kunani hiloving adim le rock penapi ladak miltum kasirong kelana rongalong ladang so akam alang ni tivang unjima lapang itum arjunang kokpo lasi tivang unji tivang un lake alang lir deng sidolo athedak lokela long ki thirklong atum phan lokela long ki klem unji atum dokko kaputhak alang li labang suak pus kecukidun jok bangken nilitum ning samse lapen non amut pia lambang kala poson helo militum ladak lokel long kithi kiding penceng lok lapen dak iltum nainong constituency long aki hai PEM alang li phan pustami nilitum alang li hem dam pen ki than dam lo lokel miris lapen lokel long kithir klong atum phansi Diji bualang li lam thiateng pen nilitum pustami akha ke dulo lapen dak Jerkending along local town chairman saraki hai alang li long tamen nilitum damlo lapen BLCC chairman prophet sara long pustami nilitum damlo lapen koiri rong pi
alang lilong bustami nilitum dam pen tung ki tham lo amasi nilitum hana pulo lokel long komalo kithir klong khalasi long po lokel long komasi hemarit kithir klong padak lokel long ki claim on dia tum komatma alang litum si long ji alang tumasi ki inji miris on miris bolam ti dok pot on miris abang ti phan ke mate kurang ma phan ke tiun ke alang litum penili phana ke than miltum ching kilong kating kia long na ke than tu na pakla dum ke la puhilo la sojonis miltum bustami jonghong ijing lo bostami non pinyar ni abakela tur jang bang pia phan appointment ti wrong abang ke miltum ningsing samse la pen miltum arju bek nanggi lake labang so aput kalong karbiang long kacaria ke the ki ding tum hanta mili chuning rilo athi illegal si putun kunang kokko appointment ki dia put hakke aron dam de pin pen ko yang mang pipan appointment ti det la ke nin tum ning sam se det khang jang lo la pen non mili pudam thujim dak lokela long titik dengan tum pusitami alang litum da kini an miri sabang pike deuti kewang unji ne un ene pinap akai lo le robi hang akha ave pin pen silang da kini pin ni pen kiti da bang kini litami ning samse la pen adai cn bek nang ila kan li puji ke ati adai cn bek nang ati rona teng pe lang litum ing sir sida ing sida da join ni ke ni likin pen ke jong ke ni like adai chen bek nang la ini dan gitu jike kasi ni non kidu sini lagi pudam tu di abang la lo gar biang long utun mas council la long kasari man peng ke thin nai alang li kidu kelak kini jang re lang li kan kai ti katin ni net tin alang li kirap pon ber alang li doktor kiliram rong hangsa aki haya pan petan mili kini rilo labang so illegal appointment aron re tin pen appointment that aput thak bang ke ni nang li phan ni rilo nang li phan nang rap nang ji kus mili kini rilo la pen nang rap pon po si ning thelo da Ingteng Phokya Prahini Karbiriso Nimso Rongaje Reception Committee Amai Phu Lapen Kongchun Bangatumpen ke claim kidam che puthak pherang ke amai kangni Thang ni phai Kriphorni Reception Committee Asai Hemalong Reception Committee Amai Phu Rite Singhi Lapen Kongchun Bang Richard Tokpi Alangli Tumpen Non Ingteng Phokya Prahini Karbiriso Nimso Rongaje along ke claim kidam jialong mesen pen ke pachun ponlong chiaphan lapen aluhia tumaphan kachop hapona tengpen nangkele chiaphan tuning report Dipupen nangkelo berta Relson Hanse report Karbianglong News Channel Pini Karbiriso Nimso Rongaje so reception committee Itumlong so press meet long breaking on casing he president lapen itumlong working president KCS pen lor mate alangi bubon tok bi ke hai itumlong chitong dun chu press meet along kadong therapy medicine lapen itumlong assistant general secretary to Gerham chu reception committee. Neng cuma pasal ini karbi rison nimso rong aja karbi kus altara solo non kebanzi krep hall apen krep krisir ke figure ke pacun konji pini aning kan sambali open kasur aku sak alam ini itu amai ku reception amai ku benai itu patla dapat pacini ko Itu terminó más siempre hay
tuliran rohan alang ni pet cingwai cingsai berjalan dengan kada tank foreign embassy atau mana itu Karbi Youth Festival lo itu national level atau international level lah pun lagi cingwai kalang kada tank itu tu apon angri ambassador lagi tu dia lah nasi tiba sih Taiwan pet awak nasi Jepang pet terus ambassador summit Delhi long do kok masih alang itu ada AI summit do kok masih alang itu dulu ikuti sambil opini itu karbing long tourism department atau konselan responsibility alang itu ini project long obonan le alang itu tino kurang alang itu pela opening ceremony alo angri le Taiwan itu participate dulu participate dulu itu so alam itu tak kami itu kenapa antu se alam itu kan along ini kan misalnya itu tangan dia tak itu lo nanti tong tu tadi kosong se itu ini lo apa ini tu artis terjadi pun Uzbekistan kan sehingga yang itu pun sih sekarang itu menghantar ini itu bukan ada wildcraft company sponsor Indonesia ni apa gitu Indian Idol kita volunteer kerja tentang di Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi